Gua ci lɔc na tɛth. Gua ci lɔc na tɛth, ɛn man wun cäŋ Kuoth in la yɛn nuŋ lɛrɛ kä Nath Vision TV kɛ jɛn guath mɛ, ɛn cɛ jɛn kɛ guath mɛ pɛr loŋ. Kan bi ben kä line kiɛ bä bä ruac kɔ online wanɛ mɛni. Goro ti kä mi tol mi goro bi naŋ yɛ kɛ tɛt ci rɔ rɛy wecdan, kɛ guath mi ci bär loŋ. Ɛnɔ. Guamɛ ci ŋa̱t cɛ ŋäc kɔn te ci tuɔɔk kiɛ tin ci rɔ la diɛl la. Nyɔk, tëëkɛ mi go̱o̱r bia lat yɛn Nuɛr tin diaal, ɛn go̱o̱r support dun ɛlɔ̱ŋ. Nyɔk rɛwdɛ ko, ji̱n mi go̱o̱r bi tekɛ YouTube channel kiɛ go̱o̱r bi ji̱n ram kɛl, mi ji̱n ram kɛl kä YouTube program. Go̱o̱r bia jiök ko bä ji̱ lat kä video mi bi kulɔ guɔ̱ɔ̱r, bi ta̱a̱ nɔŋ di YouTube di jɛ kulɛl kɛ jɛ, bi jɛ kulɔ ŋa̱c kiɛ bi jɛ nɛn kiɛ bi jɛ rial kɛ. Nɛmɛ cɛ kam kɔn ko yɛn Nuɛr diaal tin guurä kiɛ yɛn iri liŋä. Kä Nath Vision TV go̱o̱r bia mission mɛni bia jɛ la lät. Nɔnɔ, mi ji̱ ram mi thia̱kɛ go̱o̱r bi jɛ lɛl nɔnɔ, mi la randa mɛ guurä, rɛy nyinɛ kɛ diaal tin latdä, kiɛ tin kɔn ni diaal latdä. Kɛ tek mal, thank you.